Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo kedamtang Jangmi niphai 27 arni kangsam porphai 6 ra chitim apor malom tomon arvi lapen herai keklo ajok kedo kethak ahem ke-ongdung lapen thengpi thengphrang nahokdun nanglo. Bangso ahut jasemet Balipathar Paklongso number 1, Paklongso number 2, Saphasing Terang lapen Lakha kethom Dilojan ahavar alongsi jasemet bangso amongve japponlo. Ini ke 6 baji lom hitu lang bo. Anta churen titi de lang ke. Laso hem ke nangli hem lo bo? Oh, neli hem lo. La ke an mata ruplap di? Ruplap lo. Laso kerup ho ke nanglitum ke arlo si de-en ma? Arlo ave, mane pinso abang kamang das do ko mati. Amat nelitum hadak neli peten hido. Laso ke dak arlo dobang ave di? Dobang ave. Oh. Ke nangli hem kenahok ke kopi la kethanji ma? Kopi nelo la mar haihui la peri haihui la anchot lo. Hem pen hem masih ave. Avedetlo di. Mon pon-ik detlo. Ke nangli ahin pen evening atum aphan kring riki ason doli putangte hai. Neli ahin pen ke la hem aphan la sarnung haihui nangpi nangpo la anchot lo. Pen la hem aphan la kerap nangpi nangpo nelitum aphan la. Anta chumu vedem mati nelitum ke chongdat lok mati di. La chongdat chot chot long chot mati. Lasi la hem aphan abang ke prapjin pen nangrap tep lo. Mongve kejar ajur ketan parpik ajok kadokave don 50 sose ahemtun kanahokdun-et ajok kedo kethak athai avepin anlo. Bangso amongve kejap ahut hem rit kanahokdun arat atum non amat kedo kethak athai kave pen danglok kachingthangji aphan pe adi kave lapen kecho kejunji aphan chotun chodang athai kave ajok mekkri meklang angbongsi dothak nanglo. Ke pini lahai. Non le avepin mati. Nijak ta avelo. Sona nasi tunia dia mada avedetlo di. Arleng ethe nahumrui abang avelang ma? Ave. Lang bang na. Ante mati kedo thai abang itu ya puno lahei, nang ke rabi aphan abang ke di aphan lahei chini. Abang ke la hem ya puno nang la itu bokrai hem si la. Kedam iklo tiri kedo dak siksa ikta ba. Bangso aphuthak MAC Kadom Terangpi arjulongsi VDC Chairman Silarson Rongpi pen danglok ari sangho atum pen kesung kepho arat atum aphan adung an humri damsi aning pathedam rinti. Nelitum non amat kedo kethak athai avedetlo. Lapen nelitum hem rit non amat chikimji sitame un-e lasi KAAC ahin pen nelitum aphan nangrapvek nangji pusi kesung kephovek ahemtun atum pen choningridun rinti. News report, KTV News. Nanglitum